tatou tapuai i le Atua. Ona faia lea e le Atua le tagata i lona faatusa. O le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia, na faia i laua o le tane ma le fafine. Auā ua e faamāulalo ane te isi o ia i agelu, ua e faapaleina foi o ia i le mamalu ma le matagofie. Ua e foaina ia te ia le pule i galuega a ou aao. Ua tuuina mea uma i lalo o ona vae, o lafu mamoe ma povi uma lava, atoa ma manu vaefa o le vao, o manu felelei ma i'a o le sami. Ua tataa i ala o le sami le Alii e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. Se i o tatou tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, ua ifo atu lau fanau o lenei taeao manuia, a o le Aso Sa faapitoa mo fanau uma a le Ekalesia. Ua tatalo atu lava, se i e afio mai ma lou mana e fesoasoani ma faamatala-loto le uiga o tapuaiga faamaoni e faia ia te oe. Laveaina loto o lau fanau tapuai, ia tupu lou malo i le lalolagi, ma faasaolotoina o matou agaga ai manatu leaga o saisaitia ai. A ia vivii atu lau fanau ma faagaganaina i lou mana Agaga Paia e, e tautalatala ai i lou alofa. Ia vivii matua ma tagata e faalogo i la latou talaiga ma lagonaina le moni o lou alofa. Afio maia, se i e afio mai lava Agaga Paia e, ia i matou ua tapuai atu nei. E ala iā Iesu lo matou Alii la matou tatalo. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 358, 358, le viiga o le Atua. Amen. le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, ua maua mai le tusi o le Feagaiga Tuai, Kenese lona mataupu muamua. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 26 seia faagatau mai le fuaiupu e 28. Kenese lona mataupu muamua, ou te faitauina mai le fuaiupu e 26 seia faagatau mai le fuaiupu e 28. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona fetalai ane lea o le Atua, ina tatou faia ia o le tagata i lo tatou faatusa, ia foliga ia i tatou, ia pule foi i latou i i'a o le sami, ma manu felelei, ma manu vaefa, ma le laueleele uma, atoa ma mea fetolofi uma e fetolofi i le eleele. Ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa, o le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia. Na faia e ia o i laua o le tane ma le fafine. Ua faamanuia foi e le Atua ia te i laua, ma ua fetalai atu le Atua ia te i laua, ia fanafanau ia, ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalolagi, ia faatoilalo i ai, ma ia pule i'a i le sami, ma manu felelei, atoa ma meaola uma e fetolofi i le eleele. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o upu mai Lana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, o le Atua la ua fia e ou le mana ma le pule aoao uma lava. Auā o oe o le Atua foafoa, na e faia ai le lagi ma le lalolagi i lona matagofie. Auā na e fetalai, ona i ai lava lea. O lau afio e ou le poto ma le mamalu silisili ese. O lau afio e viia ma tapuaia. Ae o le faapogai lea o lo matou ola tapuai, se i o matou faia le tapuaiga e paia, ma se i o matou faaneeneeina lou suafa mamalu, ma se i o matou sulaina lou lava alofa tunoa e ala i la matou tapuaiga. Auā pe a matou toe tomanatu i lena vaiaso ua tuanai, i ona feau ma lavasiga sa feagai o le tagata ma lana, ma eu lava lou alofa faapalepale ia te i matou, ua tau manuia ai fuafuaga fai a le tagata. Ua alagatatau ai ia te i matou, ona se i o matou sii atu le taulaga o le faafetai ma le faamanu, e sulaina ai lou alofa ma lou agalelei. Matou te viia lau afio ona o lo matou le loaloa o lau pulega nei, ina ia i ana fuafuaga fai, aemaise ai o tapenapenaga mo le aso faapitoa o le fanau, e ala i le latou upu folafola o lenei aso. Lagona foi le agaga o le faafetai, ona o au meaalofa e auala eseese mai, ua e faaoloaina ai lo matou ola, ua le gata i la le tino, ae ua silisili ai le agaga. O taleni foi ma agavaa, ua faatafugaina ai lo matou faatauvaa, ia fai lava lea ma viiga o lau afio. A o se auaunaga e faapena ona faaaogaina ai lo matou ola. Le Atua lo matou Tama e, faamanuia lau afio ona o le malamalama o le talalelei, na taia i ai o matou tuaa, i latou na muai taliaina le oo mai i laufanua o Samoa, le susulu mai o le malamalama e ala iā Iesu Keriso, lea ua faatalaleleina ai i matou, aemaise tuluiga o le lalolagi atoa. Ma ua matou iloa ai lau amiotonu, pe afai matou te talitonu ma le faatuatua i lau afio. Faafetai i le agaga mafuta ua mafai ai ona matou maua pea fesootaiga lelei ma nuu ma ekalesia, a o avanoa matou te faasoa ai i lau tala e lelei. E le taumate foi o i ai nisi o aafia i faanoanoaga ona o lau valaau paia. Ae faafetai o lo o maua pea lo matou loto tetele ma le mafanafana i lou le tuuaunoaina o i matou. Faafetai i le matou faasinomaga, lea matou te malu ai i ona tu ma aofanua ua fai lea ma mitamitaga i o matou loto. O ona laueleele ma gataifale, o lona siosiomaga, o galuega mamana ia o lau foafoaga. Ua e faatamaoaigaina ai ou tagata i oa faalenatura ua matou faaaogaina e tausi ai lo matou ola. O au lava Afioga Paia le Alii e, ua fai ma taiala i lo matou ola faatuatua, ma faailoa ai ia te i matou le mautinoa i upu o le ola, e faatonu folau ai la matou savaliga, ina ia atagia ai le mamalu o lau afio i so o se matou gagana, a o se amio ua aoaoina ai i matou i mataupu tau i lau Malo. Faafetai i le galuega lilo a lou Agaga Paia e musuia i matou ina ia tumau la matou molimau i lau afio i taimi e fesouaina ai lo matou ola, luitau ma faigata o le olaga nei. A o le faafetai sili le Alii e, ona o le meaalofa o le faaolataga e ala iā Iesu Keriso i lona soifua atoatoa na ofoina mai, ma ua ia aumaia ai ia te i matou le avanoa matou te saofaga ai i le ola e faavavau, pe afai matou te tumau i le talitonu faatuatua ma le faamaoni e faia lou finagalo. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua alofa e, o lau afio lava e tonu ma sao ai faamasinoga uma, ae o le faaalia lava lea o lou alofa tunoa, auā ua e silafia lo matou ola le atoatoa i ou luma, ae faapalepale mai lava lou alofa ia te i matou. Ua agasala i matou ona o le tele o lo matou faatamala, i lo matou ola le faamaoni, i lo matou le faaaogaina o tofiga ua e valaauina ai i matou. Faamagalo i matou i le tele o vaivaiga faaletagata ua tosina gofie ai o matou loto i tuinanauga o lenei lalolagi. Ae a mea ua faaseseina ai lo matou ola ofoina atu mo lau afio ma lou finagalo? Ua vaivai lo matou ola tatalo, aemaise lo matou ola faalagolago atu i lau afio, ina ua o matou manatu faapito i so matou malosi ua maua. Ua avea le oa ma le tamaoaiga, o se poto foi ma se atamai itiiti ua matou maua, fai lea ma ala e punitia ai a matou mata faaleagaga i le faamuamua e tatau mo lau afio. Faamagalo i lo matou le manatu mamafa i lo matou ola valaauina, ina ua faasili o matou manatu e faatino ai lo matou iloa, ae ua ama la matou vaai i lau afio ma lou alofa moni ia i matou. Le Alii e lo matou Tama, faamagalo le ifoga a lau fanau faatuatua, pe afai ua le atagia ou fofoga alofa i sa matou auaunaga, a o sa matou faatinoga. Ae avea ia le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina i luga o le satauro e faamamaina ai o matou faaletonu uma, a o ao mai pea lou agaga ina ia matou iloa ona salamo ma le faamaoni, ma ia fulitua ai i le leaga ma le faia pea o le agasala, a ia matou loto atu i lau afio ma lou malo e faavavau. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau lava afio e malie ai o matou manao i mea lelei uma, ae o le puna o faamanuiaga i lo matou ola. Ua faasifo atu lau fanau faatuatua i lenei taeao, se i e faamanuia mai la matou tapuaiga nei. Faamanuia lau afio i le matou atunuu ma le lalolagi atoa. Faamanuia i lau aufaigaluega, i tamaoaiga, ia maua le poto ma le atamai, aua le feagai ai ma lau galuega talai o le talalelei i so o se tuluiga o le lalolagi. Faamanuia mai le loaloa o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, ina ia o matou galulue i le loto ma le agaga e tasi, e tautua ma auauna ai lau afio e ala i lau talalelei. Faamanuia mai lau afio i tama fanau o lo o aotauina i so o se kolisi faafaifeau, aemaise ia latou gafatausi, auā o lo latou lea valaauina. Faamanuia lau afio i lau Ekalesia Aoao, i latou ua fai ma taitai o lau Ekalesia, auā le faaolaolaina pea o lau galuega talai, ma ia faateteleina ai pea ou tagata faatuatua i lau afio. Faamanuia lau afio i si o matou atunuu Samoa, i ona laueleele, tuamaota ma le gataifale, ia faatamaoaigaina pea i oa faalenatura, aua le tausia ma le atinaeina o lo matou ola i la le tino. Faamanuia i le pule mamalu a alii ma faipule, maua pea le tofa faale-Atua e limataitaiina ai faiganuu i le amiotonu ma ala e te finagalo i ai. Tatalo mo au faamanuiaga i ana faigamalo, i ona taitai aemaise ona tagatanuu, ina ia maua e tagata uma le ola matatau i lau afio, aua o le faavae papa lea o lo matou ola manuia ma tumau i lana faavae, aua e taula mea uma i lau afio. Matou manatua i tatalo i latou o faataotolia i mai o le tino, i maota gasegase ma totonu o laoa, ia aapa atu i ai ou aao faamalolo, latou ua maua i mai tuga o lenei lalolagi. Ia faailoa ai mana fai vavega o lau afio, e te faia ai mea sili e faafoi ai le malosi faafouina. Tatalo ia leoleo fanau mai aoaoga, aemaise le le faigofie o nei aso, toatele le au taufaasese ma suiga o le olaga ua le malu ai. Faamaise ma faamafanafana lau afio ia i latou ua maua i faanoanoaga ona o lau valaau paia. Ia totoga pea le faamoemoe fou, aua ua uma ona e manumaloina le matuitui o le oti e ala ia Iesu Keriso. Manatua foi le aso o le fanau pei ona i ai lenei aso, ina ia maua pea le loto fiafia e faatino ai lo latou faamoemoe, a o lo latou sao taua mo le Ekalesia. Le lalolagi vevesi, faamanuia faamai pepesi ua aafia ai le ola o ou tagata. Ia i ai lou agalelei. Latou foi o fia maua lau fesoasoani, aapa atu i ai ou aao faaola. Se taimi foi matou faalogologo i lau Afioga folafola, fetalai lau afio e ala i lau auauna faatauvaa. Tatala foi lo matou faalogo ina ia matou manino ma lagona po o le a se feau mo i matou. O a matou talosaga ia, ua ofoina atu faatasi ma nisi o tatalo ua le mafai ona matou faaleoina, ina ia faia ai pea lou finagalo, ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Tatou pepese i le pese 121, 121 le pese o le a tatou pepese ai. Thank. le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le Tusi Faitau Aso po o le Tusi Failotu o lenei foi Aso Sa. Kenese muamua i lona fuaiupu e 28. Ua faamanuia foi e le Atua ia te i laua, ma ua fetalai atu le Atua ia te i laua, ia fanafanau ia ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalolagi, ia faatoilalo i ai, ma ia pule i i'a i le sami, ma manufelelei, atoa ma meaola uma e fetolofi i le eleele. Faamanuia foi e le Atua ia te i laua, ma ua fetalai atu le Atua ia te i laua, ia fanafanau ia ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalolagi, ia faatoilalo i ai, ma ia pule i i'a i le sami, ma manufelelei, atoa ma meaola uma e fetolofi i le eleele. O loo autu manatu o lenei Aso Sa faapitoa o le fanau, faamanuiaga mo i tatou uma mai le foafoaga a le Atua. Faamanuiaga mo i tatou uma mai le foafoaga a le Atua. O le loto o tamaiti ua faatauaina ai e le Ekalesia fanau ma tupulaga i lana galuega talai. Ua fai ma sao o lo tatou avea ma faapotopotoga ua aofia tagata uma. O lenei la aso, ua tatou tapuai faatasi ai i le taitaiga po o le tapuai faatasi i le Atua i taitaiga a le fanau. O le alofa o le Atua ua faaalia i lo latou ola, ua tufi taufao ai matua ma ee ua lotulotu atu i fale tapuai i lenei Aso Sa, e faalogologo i lo latou molimauina o afioga a le Atua. O manuia o le agaga o le Atua ua faasoa mai mo lana Ekalesia, ua faaauauina ai la tatou galuega talai atu o Lona Malo. Aua o le Atua ua galue i augatupulaga uma. O fanau, o le alofa lea o le Atua na ia faamanuiaina ai matua, faapei ona uluai faia ai e le Atua le tane ma le fafine i le amataga. Aua ua mulimuli i le faia e le Atua o le tagata lona finagalo o le faatupuina ma le ola. O ia foi manulauti tetele o le foafoaga a le Atua, ua avea ma autu o le Tusi o Kenese atoa ma le Tusi Paia, aua ua fai lea ma faamanuia a le Atua ua mafai ai e le tagata ona faataunuu ona manuia tuuina mai, faapei ona faamanuia le Atua ia te ia, ina ia foafoa faatasi ma le Atua e ui i le oti, atoa ma lana pule e ui i ona fili. O manuia sa faamanuia ai le Atua i le uluai tagata, ua faamatalaina ai tagata o e ua ui mai ai le Atua i le faatupuina o tagata mo le lalolagi. Ua faapea foi ona lagolagoina ai lana pule. O lea foi faamanuia na tuuina atu i uluai tagata, na faamanuiaina ai foi Noa ma lona aiga. Ua faamanuia atu e le Atua ia Noa ma ona atalii, ma ua faapea atu ia te i latou, ia outou fanafanau ma ia uluola, ma ia tumu le lalolagi ia te outou. Ua faamatalaina ai le Atua e faataunuuina ia manuia i le ola o tagata. Ua faamanatu mai ai i tagata, a aunoa ma le Atua, e le mafai ona tino mai ia manuia sa tuuina atu i tagata. Ua faamatalaina ai foi le fanau e fanau ai le tane ma le fafine, o e mai le Atua. Afai o lea, e paia la le fanau, e le tatau ai ona faatamala matua i lona tiute tausia atoa ma le toe faafoi atu o fanau e fai ma viiga mo lona suafa. E faapea ona manatu le fatupese Eperu, faauta, o le fanau, o le tofi lea mai le Alii, o e ua fanau mai o le taui lea mai ia te ia. O nisi o manuia ua aeae ai le tagata mai le foafoaga a le Atua, o le faaaoga ma pulea o mea ua i ai i le foafoaga, ina ia faaaogaina upu pei ona tusia, ia faatoilalo i ai ma ia pule. O ni upu e malolosi, ma o lo o i ai foi ma ni gaoioiga sauā ma faataumaoi i o la uiga, e foliga ai ua valaaulia le tagata e pulea i lona faitalia le foafoaga ma ona malosiaga, e faataunuu ai mea uma ua manao i ai i so o se malosi ua loto i ai. O se mea ua tatou matauina i o tatou foi tupulaga i suiga ua tatou feagai ai ma le tau i o tatou aso. Peitai, e ao ona tatou malamalama i ia upu, i ona uiga lelei, ae le o le sauā, aua ua faamatalaina ai manuia tuuina mai o le foafoaga mo i tatou i lona uiga aoaotetele, ae le o se malosiaga po o se laisene ua faatagaina ai tagata e soona faaaoga ai lea pule e sauā ma faatamaia ai lo tatou siosiomaga ua tatou ola ai. Peitai, e mafai ona malamalama le pule a le tagata i lona fausia ma le faia i le Faatusi Paia o le Atua. Na faia le tagata ma le foafoaga. Ia mafai ona faaalia i le pule a le tagata le pule a le Atua, aua o le pule a le Atua e leai se taimi na soona pulea ai ma pule le alofa ai i le tagata ma lana ua foafoaina. Aua o le pule a le Atua e laualuga ai le ola ma le faatauaina o le ola, ae le o le faataumaoi, faaleaga ma fasioti. O le amio ua faia e tagata, ua le faaleagaina ai le Atua e ou le foafoaga, a ua faatamaia ai e i latou po o i tatou lo tatou lava saogalemu ma le matagofie o lo tatou faleapitaga ua tatou nonofo ai. Ua faapea foi le upu ua faasamoaina, ia faatoilalo i ai. E ao ina manino le faamatalaina o lea upu i le uluai taimi a o le i oo i le vaitau o u'amea ma fale gaosimea, ina o nonofo felatai ma fetausiai tagata ma le foafoaga. Ua iloa ai lea upu, o se valaau mo le tagata ina ia ola faatasi ma malosiaga o le foafoaga, ina ia tatou lagolagoina le ola ua tuuina mai e le Atua mo i tatou, faatasi ma meaola uma ua faamanuiaina ai e le Atua i tatou i Lana foafoaga. A tatou taumafai e faatoilalo i mea o le foafoaga, ina ia faia mo lo tatou lava lelei, ua tatou le faia ai le tiute ma le valaau a le Atua na tuuina mai mo i tatou. O le pule faale-Atua e tausia ai mea uma. O ana meaalofa mo le tausia o lo tatou ola. E ao foi ia i tatou ona tatou tausia lelei, auā ua leai se mea faaletonu na tuuina mai e le Atua mo i tatou, faapei ona tatou molimauina i le faia e le Atua o mea uma ua faamauina. Ua silasila atu le Atua i mea uma ua na faia, faauta foi, ua matuā lelei lava. Afai tatou te iloa le paia o le ola na faia ai e le Atua, faapei ona iloa e Iakopo a o moe i lana malaga mai Peresepa i Karana, ina ua ala sa ia fai ane, e moni lava e i ai le Alii i le mea nei, ae ou te le i iloa. A faapeaina, ona tatou iloa lea ona faaaloalo i le matagofie o le foafoaga a le Atua na ia foai mai ia i tatou, ia tausia ma leoleoina lelei. O se tasi o meaalofa a le Atua mo i tatou, o lona fausia faapitoa o le tagata i lona faatusa ma ona foliga paia. Ua taualuga ai e le Atua ana galuega mamana i le faia o le tagata i le aso ono. Ua le faia faapei ona ia faia o meaola eseese, ua ia tuu mo le foafoaga. Peitai, ua ia faia faapitoa. Aua o le faia o meaola i le aso ono, ua fetalai mai foi le Atua, ia tutupu meaola mai le laueleele, e taitasi ma lona uiga, o manuvaefa-fanua ma mea fetolofi, manuvaefa o le vao, e taitasi ma lona uiga, i le ua faapea lava. A ua le faapea i tagata. Aua na faia e le Atua tagata i se sootaga faapitoa, ua ese mai nai lo le faia ma le fesootai atu a le Atua i lana foafoaga. Ua faapea foi ona taua ai le fesootaiga a tagata na faia e le Atua ia i laua lava, ina ua faaaloalogia e ituaiga na fausia e le Atua le tasi ma le isi i le fetausiai lelei, atoa ma lo la va fesootai ma le Atua, a o faatinoina e le tane ma le fafine lea soifuaga fetausiai lelei, ua faapea foi ona usitai atu ai i le Atua, o le na faia i laua. Ua la malilie foi e faia mea uma ua finagalo i ai le Atua, ma ia faaalia i le amio ma galuega. Mafai foi ona malamalama ai le uiga o le faatusa ma ia foliga i le Atua. Ua le o le tino, a o le agaga. Ua maua lea i le tamaliiaga o le tagata, o le amio ma le agaga ua fetufaai ai meaalofa a le Atua i lona saolotoga ma ana matafaioi faatino ma tauave e oo i ona manatu ma le amio tatau. O manuia ia o le Atua ma Lana foafoaga paia ua faamanuiaina ai tagata uma. Peitai, o lea fesootaiga paia na faaleagaina e le tagata ina ua ofi mai le agasala i le lalolagi. E ui i le agasala o tagata, a ua le faaleagaina ai le faatusa o le Atua ua i tagata, auā ua tusia, o le Atua o le agaga lava ia. O e tapuai ia te Ia, e tatau ona tapuai atu ia te Ia i le agaga ma le faamaoni. O lea foi ua i ai faatasi i lana foafoaga ma tagata i mea uma. Sa fai ane ai Solomona le tupu, Pe moni ea e afio le Atua i le lalolagi, faauta o le lagi o lagi, e le ofi ai oe, e le atili ai ea ona e le ofi i lenei fale ua ou faia? Ua faamauina ai le Atua o le agaga ua i tagata uma atoa ma lana foafoaga paia i taimi ma itu o so uma. O le fanau, o le atoa lea o le Tafatolu o le Atua ua i aiga. O le Atua o matua ma fanau. O manuia na toina mai i le toala foafoa o le Atua, na ia faia ai le tane ma le fafine. Ua faamanuiaina ai matua, o fua o le alofa faaulugalii, na foafoa ma afua i le Atua, ua foafoa faatasi ai le tagata ma le Atua. O se faamanatu mo matua, ia tausi ma apepeleina ia manuia mo lo la aiga, aemaise le Atua. Afai o fanau o le tofi, faapea ona manatu le fatupese Eperu, e toafia ni matua o faatamala pea i le vaaia ma le tausia o fanau. E fia foi ni fanau o lo o feagai ma mafatiaga ona o le faatamala o matua. Ina ua faapito le vaai i manuia mo i laua, ae galo ai manuia mo le tama ma le teine i lona lava lumanai ma le Atua na ia foai mo oulua le fanau. O nisi foi matua e fiafia e aoao ma faatonu fanau i le olaga tatau, ua lelei tele lea, peitai e le faapeaina o la olaga. E faatonu fanau e aua le faia lea ma lea, a ua tau solomua i le faia o le amio ua faatonu atu i fanau ia tuu. Ua leai se eseesega ma le tama ma le tinā. Faatonu fanau e toaaga e tatalo ma fesili i le Atua i mea e mananao i ai, ae le maua e fanau i se afiafi e faia se lotu, ona o lo o alu le tinā i taaloga masani ua fiafia i ai i le afiafi, a o le tama i faleava ma fale faafiafia. E leai ni lotu e faia faatasi ma le fanau. Ua tuuina mai ai o se faamanatu lelei lou aoao atu i fanau i le olaga e tatau ona soifua ai, ma ia sili foi oe le matua ona fai ma faaaoao lelei mo fanau. Ia sili ona naunau e aoao ma faataitai i le soifuaga faale-Atua i fanau e ola ai. O le a le poto? Aoao ia le tama e tusa ma ona ala, a o ina toeaina lava o ia, e le tea ese ai. O le faia o lea galuega lelei mo le olaga o lau tama po o lou afafine, o se mitamitaga lea mo oulua i lo oulua aiga, ae sili mo le viiga o le Atua na ia foai ia te oulua le fanau. Aua o le a le a iloa foi e le fanau ona tulai mai e taitai lo oulua aiga i ituaso e popogi ma faasolo ai ina tauafiafi lo oulua soifua. Ia fiafia e o ma fanau i lotu ma aoao i afioga a le Atua. A o feagai lenei aso ma le taitaia e fanau o tapuaiga i totonu o Ekalesia, o le tatalo ia totoina i eleele lelei feau faaleagaga ua latou molimau i ai. Ia avea foi e le agaga o le Alii ia faamanatu e fafaguina ai se loto o faatalale ma ni matua o le manatu mamafa i le tuuina atu o fanau i aoga Aso Sa, ina ua faamoegaseina e le tiapolo i le olaga faitio i mea le sao, atoa ma le ola faatautee, e saili lafitaga, e tuuaia i ai le ola faatamala i le le faia o tiute faamatua. O le fautuaga lava, aua le faitioina le avefeau, pe manatu mama i le faatauvaa o le avefeau, faapei o Noa ma lana taualaga, a ia faalologo ma lagona i o tatou loto le Atua ua fetalai mai e ala i fanau. O manuia mai le Atua mo i latou uma o e lagonaina ma faia. Ua toe faamanatu mai ai foi i lenei Aso Sa le taua matua o la oulua mafutaga na osia i luma o le Atua. O se faatasiga na faavae i le alofa, o manuia o le uluai faia e le Atua o le aiga i le amataga. Ia soa faale-Atua oulua manatu i faigata e fetaiai i le mafutaga faaulugalii. Ia le pitotasi la oulua silasila mo na o oulua, a ia sili ona oulua manatu i lo oulua tofi o le fanau ua foaina mo oulua, ina ne i avea o tatou eseesega faamatua e fai ma ila e ola ae ma le fanau i o latou olaga. Sili ona leaga, ua fai ai oulua ma faataitaiga leaga e taunuu foi i ai a latou faaiuga i lo latou lumanai, pe a filifili e faia aiga ma faaauau i nafa o le foafoaga ua faamanuiaina ai i tatou e le Atua. O se tautau le mau faafaifeau, ia manatua le Atua ia faamuamua i faaiuga uma e taunuu i ai lo oulua soifuaga faamatua i fanau. Aloaloese ma faaiuga e faia i le tuuinanau o le tino, aua o se alofa e le moni, ae saili i le Atua i le alofa e faamaoni. Ua toe aumaia i le manatu o lenei Aso Sa le taua o le faaeteete i lo ta tiute e faia mo lo tatou siosiomaga. E le o le pule saua po o le ola soona fai, atoa ma le lē manatu mamafa i le amioga e tatau ona tatou faia i lo tatou siosiomaga, a ua faamanatu mai lo tatou fetausiai lelei ma le foafoaga i mea uma, aua e taua lou sao i le taimi nei mo le faaauauina ma le faaleleia pea o le foafoaga i mea ua tatou nonofo ma ola ai. O lou sao itiiti e faatinoina o le taimi nei, e sili ona tele ma taua i le foafoaga mo le lumanai, aua ua e faia ai le finagalo o le Atua, o le na faamanuia ia i tatou i lana foafoaga. O lea foi ua tatou tali ai i manuia o le foafoaga a le Atua ma le loto faafetai, aemaise le ola faamalieina. O le Atua na faia le lalolagi ma mea uma lava o i ai, ona o le Alii o Ia o le lagi ma le lalolagi, e le mamao o Ia mai tatou taitoatasi. Ua faamanuia foi e le Atua ia te i laua, ma ua fetalai atu le Atua ia te i laua, ia fanafanau ia ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalolagi, ia faatoilalo i ai, ma ia pule i i'a i le sami ma manufelelei, atoa ma meaola uma e fetolofi i le eleele. Faamanuiaga mo i tatou uma mai le foafoaga a le Atua. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 324. 324 le pese. O le tatalo faamanuia. Le Atua e, ia avea manatu ma le talaiga o lenei aso e fai ma ou viiga, a o faasaga atu le tagata i galuega faatino o lenei vaiaso sa. Fesoasoani ma laveaiina fanau ma matua i aoga, i galuega, aemaise foi le talimau ai i aiga o le aumatutua. Ia ia i matou uma ma lau fanau faatuatua i le lalolagi lou manuia ma lou filemu, le Atua lo matou Tama. Ia tumau mai le alofa saili ma laveai o Iesu lo matou Alii Faaola, atoa mo le mafutaga faifaipea ma lau Afio Agaga Paia e, nei oo i le faavavau faavavau lava. Amene.